Nyob zoo na, nyob zoo xyoo tshiab rau cov niam cov txiv, cov tij laug niam laug txhua leej txhua tus. Hnub no los yog hmo no ces peb Hmoob tuaj nkaum toj qaib lawm na, yuav noj peb caug lawm, tag kis ces yog hnub xiab ib lawm. Hmo no ces yog hmo peb nkaum toj. Es caw cov niam cov txiv thiab cov phooj ywg txhua leej txhua tus tsis hais tus hlob tus yau tuaj nrog peb nkaum toj qaib na. Ntawm no ces yog peb Hmoob tuaj nkaum toj qaib os. Txhua txhua haiv Hmoob tuaj nkaum toj qaib tag nrho li na, coob tshaj plaws li os lawm. Qhov no rau pub tam no ob yog ci ci hnub tsis tshua pom kev. Tej thaum lawv tuaj ntawm no ces yog lawv tua kej na, es nej txhob xav li cas thiab os. Ntawm no ces yog lub suab tua kej xwb os. Txog peb caug ces lawv tua kej npas ne. Es xav xav ho tuaj. Neeg mas coob tshaj plaws, tsis hais Hmoob Lauj Hmoob Muas Hmoob no mas tuaj coob tiag tiag li os. Tsuas sab tom no ces ci ci hnub tsis tshua pom zoo los nej txhob xav li cas thiab na. Ces lawv coj nyuj sib nraus tuaj tib si. Lawv coj nyuj sib nraus tuaj nkaum toj tib si os. Yog tsaus ntuj, lub hnub tuaj sab, neeg tuaj twb tsis tau tag thiab na. Ntawm no ces tuaj tag ib nrab ho tshuav ib nrab. Yog lawv mas tua kej npas tas li mas ceeb tsheej maum plhaw xwb. Cov me nyuam yaus mas ua si lom zem tag zog. Nej puas tau pom dua es peb Hmoob nkaum toj qaib os thiab ntawm nej lub zos, nej puas nkaum toj yam li peb no? Peb lub zos no loj tag zog dav dav ces tuaj ces tuaj coob npaum no ntag. Ua, nej txhob xav cas, kej npas nrov nrov, kuv twb ceeb ib plhaw ib plhaw. Xyoo tshiab lawm, lawv hlawv kej npas ua kev zoo siab na, nej txhob xav li cas na. Es tub laj tau los me. No mas cov tuaj sab pub tom no los muaj coob tib si. Puag tom no, nej txhia tuaj pub tom tsob xyoob puag tom no sis lub hnub nyob tod twb ntsia tsis pom li. Tsaus ntuj zus ces no zuj zus li. Xyoo no muaj ib co neeg txawv txawv tuaj nrog peb nkaum toj thiab os. Xyoo no cov neeg khiav los tshiab rau ntawm peb lub zos no coob tag zog. Lam nyob ua ib zej ib zog tab mas yeej tsis paub txog tias lawv los lub zos twg los, lawv yog xeem Hmoob dab tsi, lawv los nyob rau sab zos twg li. Tsuas yog paub tias nkaum toj no thiaj pom lawv cov ntsej muag tias txawv txawv tsis yog cov neeg nyob hauv zos. Kuv ces ncig txog ntawm peb niam ntxawm lawv los xwb ces dua li ces kuv twb tsis mus txog li, kuv tsis paub li. Vim rau qhov tias peb lub zos no neeg ntsia ntsia yus thiab, muaj ib txhia hais phem hais zoo ces ua rau yus tsis xav tawm pem rau qhov twg li. Sab tom no mus rau sab pem no mas neeg coob tshaj plaws li. Lawv nyob rau sab tom no coob tshaj plaws li, sab tom no na. Kuv me niam ntxawm peb pais tom ntej tod. Yog lawv hlawv kej npas xwb nej txhob xav cas, tsis yog suab phom, kej npas xwb os. Sab tom no neeg coob coob os. Cov neeg los mus zam zaws rau tom tus ntoo ntawm no lauj, coob saj li os. Tus ntoo li cas los muaj tag li, coob tiag li lawm. Tsis pom li os. Coob tiag li os, lub hnub ci tim tuaj tsis su quav kev zoo. Nqa qaib tuaj mus lwm es sub lwm qaib tib si na. Peb lub noj Hmoob ces zoo li no xwb os. Tsaus ntuj li, tsis pom kev zoo li os. Lawv tsis pub yuav pov tim pov phom, yuav pov nkaum pov ub pov no na. Hais rau nej cov pov phom, ib txhis nkaum tiav los tsis pub peb tua na. Yog txhob tua phom na, lawv tseem muaj tas li. Hais rau nej na, nej sawv daws los yuav tsum ua no uas qhov twg npab tas li lawv tseem txhob hais thiab los. Yog li ntawd qhov no kuv xav tham rau nej na yom, cov niam txiv pej xeem na. Nim no tso mus ua ntau li na, yog leej twg tso mus ua ntau li, tej zaum lawv khoom me nyuam ntau li cas los sawv daws txhob tu siab, kuv los nyias npaj rau cov me nyuam na, mus kuv nyias me nyuam tus na. Sawv daws maj mam mus, txhob ua ntau ua li los txhob ua liam txho pa na, txho pa no cov laus cov hluas ua coj mus tub mus no sawv daws, sawv daws mus qhov no zoo nkauj xwb na hos. Sawv daws, ib tsoom ntev sawv daws maj npaj siab rau lub tsiab teb chaws los txog rau hnub no lawm na yog. Hnub no yog lub hli ntawm rau xyoo no, lub xyoo tuaj rau hnub no lawm. Yog li ntawd koj yog tag kis mus yuav yog tawm rau hnub tshiab, lub xyoo 2003. Coob tiag li os. Qhov no ti nkaus puag nrad. Ub, coob tiag li os, tsis pom kev li os. Tsis pom dub vog los lawm xwb. Ci ci tsis pom kev zoo li. Ub, tus txiv. Lawv khoom khoom kuv xwb, kuv nphav nphav co co los nej txhob xav cas na. Nqa txuas tuaj tib si na. Koj thaij duab koj mam los los. Ces hnub peb tsev lauj, tus toj tas ces yuav los mus tsev zaws lauj. Cov peb sab tom no ces tsawg dua peb cov los mus rau sab tom peb tsev tom no na. Ces tom no mas coob tiag tiag li lawm. Los mas tua tua kiag li os. neeg nyob coob nram no. Lawv tseem nyob ua tsi coob nram no. Los mus tsev coob tiag li os. Los coob tiag li os. Peb ntaus toj tag ces los mus tsev. Los txhawv yaws cuag li tawm hauv qhov kab npag. Los coob tiag li os. Nrog peb pais tsev na, peb mam li pais sib ntsib tom tsev os.